Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar! Pek çoq beklengen, bütün musulman ümmeti tarafından dört köznen beklengen o on bir aynıñ sultanı olğan Ramazan ayı kelip yetti. Şükürler olsun, bu mubarek ayğa bizlerni qavuştırğan Allahqa şükürler olsun, birinci. Oraza, Ramazan ayı o qadar bereketli bir aydır ki, Allah tarafından insanlarnıñ günahları bağışlanır, dep buyurmaqta Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm. Ve degen ki, Men sâme Ramazânen îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Kim Oraza tutsa, Allah rizasına, rizası içün Allahqa işanıp ve sevabını Allahtan beklese, onıñ bütün keçken günahları bağışlanır, dey Peyğamberimiz. Bu Allahtan bizge bir lutuf, Allahnıñ bir bahşışı, Allahnıñ bir bereketidir. Çünki epimiz günahkâr qullarmız. Allahu Teala insanlarğa böyle yılda bir kere veya bazı künlerde temizlenmek içün imkânlar bere. Bizler yeter ki olarnı qullanmağa bileyik. Orazanıñ ikmeti de şudur ki, Ramazan ayınıñ ikmeti şudur ki, bu ayda Quran enmege başlağandır. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Qur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Bir farq etici, bir beyan etici, insanlıqnı zulumattan, qaranlıqtan aydınlıqqa çıqarğan bir kitap enmege başladı Allah tarafından bütün insanlıqqa. Ramazan ayınıñ qıymeti, bereketi işte Qurandan almaqtadır. Elbette ki, bu aynıñ bizler yahşı bir şekilde keçirmek kerekmiz, orazalı bir şekilde keçirmek kerekmiz. Çünki bizge Allah tarafından bir emirdir bu. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Allahu Teala buyurmaqta ki, Kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettaqun. Sizlerden evvel olğan milletlerge nasıl oraza emir etilgen olsa, farz qılınğan olsa, sizlerge de farz qılındı, dep buyura Allahu Teala. Farz, işte bilemiz ki, bizge yapılması mecbur olğan bir ibadettir. Namazımıznı bizler er kün, künde beş kere qılamız. Amma oraza yılda bir kere. Yılda bir kere. Allah'ın rahmeti ve bereketidir. Ramazan ayı boyunca Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyurmaqta ki, Cennette Reyan qapıları bardır. Reyan qapısından o qapılar açılır Ramazanda ve o qapıdan tek oraza tutqan insanlar kirer, dey Peyğamberimiz. Ve qaydandır o orazalı insanlar dep soralacaqtır, o qapıdan ses kelecek. O oraza tutqan insanlar dünyada, yani Allah'ın ibadetini, Allah'ın emrini yerine ketirgen insanlar o qapıdan kirecekler, o qapı qapalacaq, dey Peyğamberimiz, ve ondan başqa kimse kirmeycektir. Tek oraza tutqan insanlar o qapıdan kirmege şeref qazanacaq. Oraza tutmaq, cennetke kirmek, Peyğamberimizniñ, baqın, sözlerinden biz bunı añlaymız. Günahlarımıznıñ bağışlanmasıdır oraza tutmaq. Elbette ki, oraza tutmanıñ em maddiy, em maneviy tarafları bardır. Bizim sağlığımızğa, vucudımızğa da faydaları bardır. Meselâ, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Sumu tesihhu, Oraza tutuñız ve sağlıq buluñız, sağlıq tapıñız. İnsan vucudını kerçekten temizler. Bir doktorğa barğanımızda, doktor bizge bir diyeta yazıp verir. Şundan, şundan vazgeçeceñ, şunı aşamacañ, bunı içmeyceñ. Alla Teala bizge öyle bir diyeta emir etken ki, em vucudımıznı temizleymiz, em bunnen beraber cennetni qazanamız. Bütün diyetalarnıñ diyetasıdır, desek yañlış olmaz. Elhamdülillah, Allahu Teala bizge böyle nimetler vergenine şükürler olsun. Elbette ki, fuqare insanlar bar, zengin insanlar bar. Devamlı aş aşamaq içün, suv içmek içün para tapqan, imkân tapqan insanlar bar, Açlıqta keçirgen insanlar da bar dünyada. Allah zengini yaratqanı kibi, fuqareni de yaratqandır. İşte bu eki sınıf insan arasındaki bir göñül bağlılığı oluşa. Bir köpür qurula. Nasıl? İnsan açlıqnıñ ne olğanını aç qalğandan soñ añlar. Devamlı aşağan, içken bir adam o nimetniñ sıradan bir şey olğanını dep tüşünir. Tek aş-suv degil, başqa qullanğanımız bütün nimetler öyledir. Devamlı qullanamız, bizge bir, bir mana teşkil etmey bizim içün. Yani sanki sıradan, öyle de olmaq kerek. Bizler nefes alamız er kün. Vay, nefes almaq ne qadar büyük bir nimet eken dep devamlı tüşünmeymiz, doğrumı? Amma bir daqqada qaç kere nefes alıp beremiz? O bizim bu dünyada yaşamamız içün Allah Allahtan berilgen bir bahşış. Amma işte bu fuqareniñ, aç olğan insanlarnıñ alından añlamaq, işte oraza bizge bunı ögrete. Bir-birimizge yardımlaşmaq, fuqare insanğa, aç qalğan insanğa elimizni uzatıp, onıñ qarnını toyurdırmaq. Oraza vaqtında, meselâ, iftar yapamız, doğrumı? İftarlar, işte, oraza tutalmağanlar da iftar vere bilirler, büyük sevabı vardır. Şimdi, oraza vaqtında, elbette ki, maddiy ve maneviy taraflarnı bizler qayd ettik. Maneviy taraflarından özümizni bizler bir kontrol altında tutmaq kerekmiz oraza vaqtında. Meselâ, Peyğamberimiz dey, Kim orazalı olğan künü, orazalı olğan alda çirkin laflardan, çirkin amellerden, areketlerden vazgeçmese, yapmağa devam etse, Allahu Taalânıñ, dey, onıñ tutqan orazasına iç aceti yoqtır. İhtiyacı yoq ki. Allahu Taalânıñ bizim tutqan orazamızğa hiç ihtiyacı yoq. Oraza bizim içündir. Namaz bizim içündir. Bütün başqa ibadetler bizim içündir. Yani biz öz alımıznı, yani biz özümizni qurtarmamız içün, ya cennette ebediy bir hayat sürmek içün Allahu Teala bizlerge bir şeyler buyura bu dünyada. Onıñ içün bizim tutqan ve tutacaq orazalarımız inşallah tek susuz ve aç qalmaqtan ibaret olmasın. Yani o orazanıñ bir içini toldurmaq kerek, maneviyatnen toldurmaq kerek. İnsan, qavğacı bir adam, meselâ, ya oraza tutasıñ, azçıq ta özüni tutmaq kereksiñ. Başqa künlerde sen başqalarına sataşasıñ, başqalarnen qavğa etesiñ, sögünesiñ, ne etesiñ? Amma Peyğamberimiz dey, bu sögüşlerni, yaramay sözlerni devam etken, yaramay areketlerni devam etken insan orazalı olğanı alda, Allahu Teala dey, oña qıymet bermez onıñ açsız ve aç ve susuz qalğanına. Onıñ içün bizler bu şeylerge azçıq daa da ziyade diqqat ayırsaq yahşı olur. Ve Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, oraza tutqan bir adam. Bir kün orazası içün Allahu Teala onı 70 yıl mesafe olaraq ceennem ateşinden uzaqlaştırır. Allahu Tealanıñ ne qadar lütuf saibi, ne qadar merhamet saibi olğanını Peyğamberimizniñ bu laflarından kene de bir kere bizler añlağan olamız. Ceennem ateşinden bizni uzaqlaştıra bir kün tutqan orazamız, Allah rizası içün. Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, kene de buyurmaqta ki, Oraza tutqan adam, dey, çirkin laf aytmasın, kimsenen qavğa etmesin. Eger de eger bir adam kelip oña sataşacaq olsa, desin ki, men orazalım. Bu insan sabır etsin ve men orazalım dep aytsın. Yani qarşılıq vermesin. Çünki qarşılıq verilgen alda insan öz nefsini kontrolden çıqarır ve, elbette ki, aytılması kerekmegen şeylerni ayta bilir, yapılması kerekmey şeylerni yapa bilir. Onıñ içün bizler özümizni bu şekilde kontrol altında tutayıq. Aynı bu acılıqqa oşar. Acılıqqa barğan adam küçük bir günah, küçük bir otçıqnı bile qoparmağa olmay onda, ihramda olğanda. Çünki acılığıñ qabul olmaz. Onda ceza vermek mecburiyetinde qalırsıñ. Acılıq, yani ter-temiz bir şekilde ibadetni yerine ketirgen bir adamnıñ qarşılığı Allah tarafından kesinliknen olacaqtır. Biz yapqan ibadetlerimizni eñ güzel bir şekilde yapmağa tırışayıq, inşallah. Muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım, oraza, oraza bizge Yılda bir kere emir etilgen bir ibadet. Orazanı tutalmağan insanlar bar. Elbette ki, hastalıq. Hastalıq. Amma insan yahşı olsa, belli bir müddet soñ, tedavisini körse, yahşı olsa, o, orazasını tekmilleycektir. Ramazan ayından soñ o orazasını tekmillemek kerek. Orazanı tutamağan, meselâ, sahırnıy diabet, şeker hastalığı degenimiz hastalıqqa tutulğan adamlar ve oña oşağan başqa hastalıqlarğa tutulğan adamlar orazasını tutmazlar, tutamazlar. Devamlı insulin ukolını almaq, inesini almaq mecburiyetinde adam, meselâ. Bu insanlar ne yapacaq? Fidyesini berecek. Para miqdarında, yani o, bir künde bir adamnı eki kere aşatacaq qadar, qarnını toyduracaq qadar bir miqdar para ayırılacaq. Meselâ, fıtır sadaqası bar. Bu sene Qırım musulmanları diniy idaresiniñ belgilegen raqam 200 ruble kişi başı. Fıtır sadaqasını bizler daa kelecekte, kelecek vaazlarımızda açıqlarmız, bunıñ üstünde daa da tafsilâtlıca laf etermiz. Amma mına tutalmağan adamlar bir adam başı 200 ruble onıñ fiyatı bardır. Sadaqa olaraq. Ve 60 adam toyuracaq qadar, meselâ, onıñ borcu bar üstünde, çünki oraza tutamay. Bir adamnı künde eki kere aşatacaq ya, 30 kün boyunca, demek, bir kereden 60 adamnı toydurıp, meselâ, bir iftar verse adam, o borcundan qutulır Allah qatında. Amma Sebepsiz oraza tutmamaq, o büyük günahtır. Onıñ cezası büyüktir. Keffaret degen bir şey bar bilemiz. İnsan, men tutmayım işte. Sebep yoq. Özü de sağlığı yerinde, öyle pek hastalığı bir şeyi yoq. Adam tutmay. Nefsine uyğan o tutmay orazanı. Böyle insanlar içün 60 kün ceza bar. 30 kün tutmağa istemegen adam, Allahu Teala oña 60 kün tutacaqsıñ dep buyura. Cezası, cezası 60 kün. Onıñ içün. Allahu Taalânıñ emirlerine bizler daa böyle titiz olayıq. Yerine ketirmege areket eteyik. Böyle sebepsiz ibadetlerni yapmamağa ıntılmayıq. Çünki bunıñ kelecek hayatımızda bir sorumluluğı, bir mesüliyeti bardır. İşte, yüklü, ağır ayaqlı olğan apaylar orazanı tutmazlar, meselâ. Amma daa soñ öz orazalarını tekmillerler. Qadınlarğa mahsus olğan künler bar. O künlerde tutmazlar. O tutmağan künlerni oraza devamında, orazadan soñ tekmillerler. Tutarlar. Yani, Allahu Teala bizge bir ogovorka bere. Allahu Teala, çünki biz insanmız. Biz bir robot degilmiz. Programmanı yazdıñ, er kes orazalı. Yoq. Birisi hasta, birisi ağır ayaqlı, birisi başqa bir sebebi var. Ola bilir bu sebepler. Buña ruhset bar tutmamağa. Yolğa çıqtıñ. Bir adamnıñ yolcu sayılması içün 90 kilometr uzaqlıqqa kitmesi kerektir. 90 kilometr yolğa çıqtıñmı, o kün oraza tutmaya bilirsiñ. Amma onıñ qazasını bayramdan soñ tutmaq mecburiyetindesiñ. Yani bir de bayramnıñ birinci kününde oraza tutulmaz. Onı da hatırlatqan olayıq, çünki o künde er kes bayram yapa, bayram, adı üstünde bayram. İnsanlar oraza tuttı ay boyunca, birinci künü oraza tutmaq aramdır. Ekinci künden başlap, yani kelecek orazağacek, eger borclar qalğan olsa, o borclarnı qaza etmege mülkündir. Allahu Teala Tutacağımız orazalarımıznı eñ güzel bir şekilde qabul ve maqbul eylesin. Allahu Teala bu mubarek aylar ürmetine, bu tutacağımız orazalar ürmetine keçmiş ve kelecek günahlarımıznı afu ve mağfiret eylesin inşallah. Bütün musulman ümmetiniñ bu sıqıntılardan Zalımın zulmünden qorçalanmasına sebep olsun inşallah. Allahu Teala cümlemizge öz toprağımızda güzel, sevinip, quvanıp yaşamaqlar, güzel-güzel ibadetlerimizni yerine ketirip yaşamaqlar qısmet eylesin. Ve ahiru da'vana anilhamdülillahi rabbil alemin.